Et gëtt behaapt, d'Wärmpompele brénge keng héich kontinuéierlech Virlaftemperatur. D'Wärmpompele liwweren eng Virlaftemperatur bis zu 55 Grad Celsius, wat fir déi meeschten al Gebaier duergeet. Ma et ginn och speziell Héichtemperatur-Wärmpompelen, déi méi héich Virlaftemperaturen erreechen. Den Dauerbetrib vun der Wärmpompel mat enger héijer Virlaftemperatur féiert awer zu enger manner gudder Effizienz an domat klëmmt den Energieverbrauch wéi och d'Käschte fir déi elektresch Energie. Et muss ënnerstrach ginn, dass d'Heizungsanlagen haut an der Reegel Aussentemperatur geféiert ginn, dat heescht bei extremer Keelt gëtt d'Virlaftemperatur automatesch erhéicht an och ëmgekéiert.